Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. M'bale wanga wogwira ntchito ku Sunbeat Hotel. Ambuye akudalitseni chifukwa cha kuzindikira kudabwa kumene mwadabwa kokhuza nambala ya 13 imene sipezeka ku hotela za dziko lonse lapansi. Hotelayo ngakhale itamangidwa ku midzi kwa anthu osazindikira, samayika namba 13. Hotelayo olo itamangidwa pakati pa madzi zotchuka zikuluzikulu za dziko lapansi, namba 13 simayipeza. Koma mukachoka pa namba 13 m'bale siyokhayo ayi, muzafufuzenso nambala 422. Muzapezanso kuti nambala imeneyi ku mahotela onse a dziko lapansi, maka mahotela akuluakulu amene amakhala ndi malumu ambiri. Musayiwale kuti hotela yayikulu kwambiri ili ndi malumu pafupi 7,000 imene imayimira mahotela ena onse, koma mmenemo mulibe malumu amenewa. Hotela ina ili ndi malumu 700, koma mukapeza kuti lumu namba 420 komanso lumu namba 13 simungayipeze. Sipokhapo ayi, mukapita ku chipatala bedi namba 13 kulibe. Mmene amalembera pozimbayitsa malumu amenewa atha kungokupasani 12A, ndiye kuti mukapeza kuti 12 ija lumu 13 ija ilipo koma sadayiyike nambala ya 13, angoyilumphisa kuyipasa 12A. Mukayang'ana zimanyumba zimene zimamangidwa zitalizitali mchimwene wanga, mwina ngati zili ndi malumu opitirira 13 kupita kutsogolo, floor 13 samayipasa dzina lakuti floor 13, amayipasanso kuti ndi floor A, 12A. Amayika ku 12A nthawi zambiri kuyizimbayitsa kapena kuyithawa nambala ya 13. Sipokhapo ayi, mukapita mu zinthu zikuluzikulu zodziwika bwino, monga nonse mukudziwa bwino kuti anthufe tikutsogoleredwa ndi nkhondo ku dziko lapansi, pansi pa United States of America ngati superpower, komanso mayiko omulondola America, Russia, Germany, Korea, China, Japan, amene atsogola kwambiri ndi luso la technology lopanga zida za nkhondo. Kulibe chida chimene chili ndi namba ya 30 adachotsa, malumu ake amangoyika 12A. Mu soldier ranking, malanki a asilikali, kulibe msilikali namba 13, amangonena kuti 12A, ngati pali pofunikira kuti apatsane manambala. Chiwerengero cha sitima zapamadzi, kulibe sitima namba 13, amangoyika 12A. Izizi ndizofala ku dziko lonse lapansi. Mukalowa ku hotela kwa chimwene kumene mukugwira ntchito, ndizoona matebulo anuwo simuyipeza 12 tebulo namba 13, mwina atha kungokupasani 12A. Izizi ndizoona chimwene, zinsinsi za zinthu za ku dziko lapansi. Ndikukumbutseni kulankhula kwa ine m'bale wanu Twaibu Ahmad Hamid Ali
kwa nthawi yayitali komanso kobwerezabwereza. Ndimagwiritsa ntchito mawu akuti mmene zinthu zimayendera ku dziko lapansi simene anthu ambiri timaganizira. Mmene timazionera zinthu za dziko lapansi simmene zilili kuseri kwa dziko. Anthu ambiri amangoona zinthu zipamwamba. Sukulu imene taphunzira kwa nthawi yayitali sifikira kuboleza chinsinsi chakuseri kwa dziko lapansi. Chifukwa chake mukapeza kuti ambiri akuphunzira amataya chipulumutso poganizira kuti aboleza kuziwa zinsinsi za dziko na akataya chimene chikadawathandiza kuti akaziwe zinsinsi za dziko lapansi. Matama akhoza kukhalako podalira sukulu, PhD, masters ndi zikalata zina zimene kumakalasi amapereka tikaphunzira. Koma ndikuwuzeni, ngati pali munthu amene ndi bulutu kwambiri ku dziko lapansi ndi wophunzira, chifukwa iyeyi ndi mbuli ku zinsinsi za mmene dziko lapansi limayendera kapena kuseli kwa koini ya dziko. Sukulu sitakataka kalikonse ndipo imangokhala chete. Kumeneku kunagona zinsinsi zimene zimayendesa dziko lapansi. Kulipanga dziko lidodolido chokugwacho nkumagwa ophunzira lipomwepo usakwanisa kuchiteteza. Chochitikacho nkudza dziko lapansi ophunzira lipomwepo nkumakanika kuchiteteza. Mmene timaganizira simene dziko lapansi limayendera. Taganizani kuti kuseli kwa dziko lapansi kumatuluka miliri kuli anthu amene inu simungawerengere kuti ndi kuphunzira, simungawerengere kuti ndi wozindikira, koma ndierekezi adapatsa maluso kuseliko amene akapanga luso limenero ophunzira mazizimuka. Kodi ophunzira kwambiri za chipatala sakuzizimuka ndi Ebola? Munthu ophunzira kwambiri wa chipatala sadazizimuke ndi kusonayo mtendere mpaka kumupha ophunzira udokotalayo coronavirus. Munthu ophunzira kwambiri wa chipatala amakazizimuka ndi nthenda ya kansa ya mchiberekero yangobwera zizizi nkumandiyera ndalama. Yatuluka ali kuti sukulu simapeto akuziwa zonse, chifukwa kuli gawo lina nkamanena kuti mmene dziko lapansi limayendera si mmene mumaganizira. Ndimafuna kutukula maso kukuonesani dziko lina lakuseri kwanu limene limayendesa dziko lapansi, limene silidalira akalata koma limadalira ma principalities, ulamuliro umene Paulo paufotokoza ku buku la Efeso chapter number 6 adangonena kuti pakuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi. Ndekuti sukulu imathera pa thupi ndi mwazi, koma kuli maukulu. Nawo maukulu ndi dziko lina lapaderadera limene limachita control kwatembenuza ophunzira kwa kazikazi tsiru ndi dziko la maukulu. Maukulu amapanga a PhD kukhala mbuli. Maukulu amayipanga masters kukhala chinthu chopanda kalikonse. Tsopano anthu amene anayendako ku maukuluwa nkumaziwa zimene maukulu a dziko lapansi amadziwa ndi kuchita. Muzalemekeza nthawi zina muzamvera, nthawi zina muzichitako chidwi, chifukwa kumeneku ndi kumene kuli chiwongolero choyendesa dziko lapansi. Paulo akuti pakuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Kulikonse kumene kuli maukulu kumaonetsa kapena kutulusa zinthu za chilendo zodabwitsa kwambiri. Choncho ine pamene mukufunsa m'bale wanga ogwira ntchito ku Sunbird Hotel
ndingosunga dzinali popanga kuchoseni ntchito. Mukudabwa zoona nkhani ili pano modi yomu njakuti munthu wina amagwira ntchito ku Sunbird Hotel yakuti ine ndimadabwa kuti mu hotel industry simapezeka number 13. Ndagwira ntchito nthawi yayitali ku mahotela kuno koma sinayione table 13, sinimayionanso room number 13. Amayilumpha chifukwa chake nchani kulibe makiyi amene angakupaseni olemba room number 13. Izizi napanga research ndikupeza kuti mahotela onse a dziko lapansi kulibe nambala imeneyi, chifukwa ndiye nkhani imene ndikuyankha pano. Kuyokera kanthawi ndakhalanso ndikufotokoza m'maudio ena za satanic language kapena kuti satanic science. Zinthu zimene inu anthu ophunzira akusukulu, anthu am'mipingo simmafuna kuti muzizidziwa, zimene mumazipanga ignore, kuzinyoza kuti nzopanda ntchito. Zomwezo ndi zimene zimakukhazikani akapolo m'maulamuliro olekanalekana, ndipo inu mumakhala mavikitimu amphamvu ya zinthu zimene simufuna mutazidziwazi, zimene mumazinyozazi, mwina chifukwa chakuti zotuluka zimene zimapezeka ku maukulu ndi maulamuliro ku ma principalities nthawi zambiri ozidziwa amangosankhidwa from anywhere. Kaya achoka ku sukulu atenga aziwa zakuseri koma principality. Koma nthawi zambiri amatha kupezeka kuti alibe sukulu koma amadziwa zakuseri koma principalities. Now chifukwa chakuti zotulukazi zolengezedwa za mmene dziko lapansi limayendera kuseri kwa dziko zimatha kusavumbuluka ku dziko lapansi ndi anthu a standard 1, 2, 3 ngati ine opanda sukulu. Asukulu amanyoza, safuna kumva komwe. Nanga mumachidziwa chifukwa chimene nambala 13 sipezeka. Mukapeza kuti palibe munthu ophunzira amene anapanga ku research, mukapeza kuti palibe munthu amene amaganizirako zimenezi kuti chifukwa chani palibe, angofika pa hotel ako ndi PhD yakeyo akhala pansi adya afuka lumu ampasa, mwina ampasa 12A. Akakupasa 12A ndikuti akupasa 13 koma achosa nambala yakuti 13. Now maudio ena ndakhala ndikufotokozera the satanic language and satanic science, kuti zinthu zina zimene timazuzula, zimene inu mumazigwirisa ntchito ngati zifanizo, ngati manambala, ngati malogo, ndi zinenero kuseri kwa dziko lapansi, zimene zimabwera kudzayimira ma principalities, zimene thupi ndi mwazi lalephera kuzidziwa. Pamenepo ndikati thupi ndi mwazi ndikunena kuti zimene mapeto asukulu akanika kudziwa zimabisika mboma lochedwa ma principalities, maukulu ndi maulamuliro amulengalenga apansi pano komanso ngakhala pansi pa nyanja. Mmenemu ali ndi system ndi style yakayendetsedwe ka zinthu ku dziko lapansi za chinsinsi zimene sitizidziwa, koma mwina pozibweresa dziko ili la thupi ndi mwazi zimatha kubwera m'manambala akuwuzani kuti number 1. Inuyo mukamawerenga 1 kwa inu mumaona kuti mwawerenga chinthu choyamba, koma manambala onse amene ali ku dziko lapansi amene anabweresa chiwerengero cha manambala ku dziko lapansi anasogozedwa ndi mphamvu za dziko lapansi zimene zinatenga anthu aja nkwayika m'maulamuliro, nkulanda manambala, nkulanda mawedi amene tili nawo aja, nkukhala m'manja mwawo pakayendetsedwe ka ndondomeko la dziko la kumidima. Mwachisanzo kudziwa kwanga ndingayambe kulankhula nanu kuchokera pa nambala number 1.
pamene tinali ku chipembedzo cha Satana timaphunzira ndi kuwuzidwa mphamvu za manambala ndi mtundu wa ziwanda zimene zimalamulira manambala. Tsopano ndikukuyankhana chimwene komanso kuliyankha dziko ngati lidafunsako za kusowa kwa nambala 13 kuti chifukwa chani sipezeka malo ofunikira kwambiri. Mverani, namba imeneyi manambalawa mukanena kuti namba 1 ku chipembedzo cha Satana ndiye kuti kuli ziwanda zolamulira zimene zimatchedwa kuti 1 zimayang'anira 1 zimayang'anira chiyambi. Ndiye mphamvu imene chiyambichi zimayika ndi ulamuliro, kulamula. Mukati 1 ku chipembedzo cha Satana pansi pa Lucifer ndiye kuti mwayamba kunena za ulamulo 1, the beginning, kulenga. Ndiye ziwanda zimenezi zikamakumvani mukuwerenga 1 musanafike pa nambala 2 mukati 1 zimayimirira kuti ziyambe kuchita akti pogwiritsa ntchito kamwa imene munthu walankhula potchula 1. Tisoweka chitetezo cha Mulungu chifukwa pamenepa mphamvu za dziko lapansi za Lucifer, ziwanda zija zimabwera kudzayika the beginning imene sopano beginning ija imakhala ndi kulimbirana pakati pa beginning ya Mulungu ndi beginning ya Lucifer. Ndiye Lucifer amene ndi Satana ndiyelekeza samafuna kuti 1 achitike ndi Mulungu chifukwa 1 ndi chiyambi cha Mulungu. Bible likuti pa chiyambi panali mawu. Ndi Lucifer amazachita chiyambi cha mawu, chiyambi cha zinthu kuti zikhalepo. Zidayamba ndi chani? Zidayamba ndi chiyambi. Chiyambichi ndiye 1yo. Lucifer nayenso pofuna kulenga dziko lake limene lili ndi maulamuliro ama principalities, maulamuliro amene samayenda limodzi ndi thupi ndi mwazi, wachepa thupi ndi mwazi koma maukulu. Nkuona kwa Paulo akuti kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu. Ndiye munawo maukulu muma principalities, maukulumo ali ndi zomangirira ku manambalawa, amalamulira manambalawa. Kuli ziwanda zimene zimayang'anira manambala. Inuyo mukangoti 1 Satana amabwera kwa inuyo ndi ziwanda zimene zimabwera pafupi 220 zimazabwera kudzayang'anira pa 1 ija kuti chiyambi cha mwana wanu 1, chiyambi cha khalidwe lanu 1, beginning ya chilichonse iyeyo akhale the beginner wa inuyo. Mukapeza kuti tsogolo silikuwala bwino, zinthu zanga sizikuwala bwino chifukwa mmene munkayitchula nambala 1 nyerekezi anathamanga kufuna kuchosa pa chiyambi panali mawu, ndi ayike iyeyo kukhala the beginning, the beginner wa lesi ya ulendo wanu. Mukuyamba lero ulendo, iye amafuna muyambe ndi iyeyo, ndi amagwiritsa ntchito mphamvu za nambala za 1. Mmene Paulo ankati kulimbana kwanu simulimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu. Ife amene tikutuluka ku chipembedzo cha Satana tikamakufotokozerani kuti koma kuseri kwa dziko lapansili zinthu zimayenda molekana ndi mmene inu mumaganizira, timaonanso zinthu ngati zomwezi. Mukachitenga chomwechi cha 1 sinafike ku 13 mwina nthawi singalole, koma tamverani, mukachitenga chomwechi cha beginning pa nambala yakuti 1 kuchokera ku ufumu wa Lucifer, ndiye kuti inuyo mukangomutchulira kuti 1, ndiye kuti nthawi yomweyo 1yu amantenga ameneyi ndi amene anamtenga 1 pamodzi ndi ziwanda zokwana 220 anapita nazo kukazikhazikisa ku education industry. Mwana mukangontenga kupita naye ku sukulu, timaopa zimenezo, kulankhula ngati zimenezi.
funso pano tikhala kuti tikudana ndi maphunziro, tikuuza wanthu kuti asapite ku sukulu, koma mukamanena kuti chiyambi 1 nambala kwa Lucifer anayitenga 1 ndi kuyika ku maphunziro. Mwana wanu akangopita ku sukulu amakayamba ndi 1 ndiye amabwera the beginning. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti anthu onse amene amapanga sukulu 99% anthu ophunzira saopa Mulungu, sakhulupirira Mulungu, chifukwa sukulu ndiyelekezi anabweresa ziwanda zotchedwa 1 the beginning. Pamene inu mukunena kuti pachiyambi panali mawu, ngati Mulungu oyamba amene amayambisa zinthu Lucifer adatenga 1 kuyika ku sukulu kuti ayambise, ndi kuti the entire education system imalamulidwa ndi 1 amene amakhala kuti the beginning of Lucifer, the beginning of the generation of Lucifer, the beginning of the kingdom of Lucifer imabwera pa nambala 1. Ngani zake zosamveka, zovuta sakufotokozera, komanso zovuta kumva, ngakhale chichewa chake chavuta kumva wanthu asukulu. Chifukwa chake mukapeza kuti ife amene tidakhala ku chipembedzo cha Satana tikachoka pa nambala 1 ndikuti mwayika maziko okwera ulendo ku 33 degree ku ango ya pamwamba yomaliza imene kumakathera mutu wa Lucifer, koma amakupasani 1. Ndikuti posanthula nkhani ya manambala ndingakuchedwetseni, ndingakugweseni mphwayi, ndingadane ndi boma, ndingamangidwe chifukwa ndili mu gulu la anthu oletsa kuti anthu asapite ku sukulu. Bwanji kumeneko ndibwerereko. Pamene mukuyang'ana nchimwene kudabwa namba 13 kuti sipezeka ku mahotela, chifukwa chake nchani? Manambala muli ulamuliro wa Lucifer, muli language ya Lucifer, muli mphamvu za Lucifer. Ndibwereze. Manambala muli ulamuliro wa Lucifer, muli mphamvu za Lucifer. Anayikamo ndondomeko zakayendetsedwe ka zinthu ku dziko lapansi kudzera mu nambala. Ndinakuwuzani kuti mukamayang'ana si nambala 13 yokha, komanso 420. Ngati zinthu zomwe ziyika zakwana 420, nambala ya 420 sipezeka, amachosa akhoza kukupasani 419A, sakupasani 420. Now manambala amenewa anasungidwa ndikuti kuseri kwa gawo B muzafunika kudziwa mphamvu za firi ndiziti, kuti zimayenda firi mpaka mukafike pa 33 degree. So izi ndi maboma timalikulu timene Lucifer anayikamo lakayendetsedwe ka zinthu. Choncho namba 13 ndi chipinda pakati pa maenje amene Lucifer ali nawo, kumene nkhondo itachitika kumwamba ziwanda zidadzagwa mdziko lapansi, zinabalalika, ndiye ziwanda zina zimasungidwa ku maenje. Olemba buku la chivumbuluso akuti ndipo pompho linatseguka, ndi akuti atasunzumira kapena kuona zotuluka mpomphomo anayamba kuona dzombe, munatuluka utsi. Kuli maenje ku dziko lapansi amene amapanga boma la maprincipalities, boma la maulamuliro limene odala Paulo mtumwi adaliona. Iye akuti makosana, pakuti kulimbana kwanu sitimalimbana nalo thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Ndikuti akangoti nawo maukulu, kuyambira lero mudziona kuti Paulo wafika dziko lina limene sukulu sichita kanthu, maphunziro sachita kanthu, ufumu suchita kanthu, ndipo kuvumbulutsika kwa zinthu za maukulu zakuseliko kumatengera Mulungu amene akamasankha munthu woti adziwe zaka maukuluwa, aone nawo za maukuluwa,
amamusankha without condition. Sakumva munthu chichewa vuto lake. Na maukulu amenewa ndi amene amatilamulira ndi kutigwira ukapolo ku dziko lino lapansi. Ndiye mundondomeko za nambala 1 mpaka na mukafika nambala 99 Lucifer. Mukakafika ku nambala 99 ndiye kuti kugawo lachiwiri la manambala iyeyi anabisanso nambala imodzi ku uzimu imene sachita nayo. Iye amachita ndi 6, amadzachita ndi 8, sachita ndi 7 kuli zifukwa zake. So kasakaniza wakutanthauzira malemba ameneyu kapena zilembo zimene tili nazo mdziko lapansi angakubalalitseni chifukwa angafunike chimodzi phunziro la miyezi iwiri kuti nambala iliyonse muidziwe ziwanda 100 and 220 zimene zimayimira nambala 1. Chiwanda chilichonse chili dzina lake ndi mphamvu zake ndi chimene chimayendera anthu amakhala muzimenezo. Kukhala akapolo a nambala 1, the beginning. Sono malumu amenewa, manambala amenewa, namba 13 ndi nyumba ya imfa. 13 ndi lumu, ndi dzenje limene limasunga ziwanda za imfa, the spirit of death. Malingana ndi ndondomeko za chipembedzo cha Satana. Nditamverani, kunali hotela ina kale mu 1888 imene idadabwa atalemba namba 13 ogona mulumu imeneyi ankabwera mwatafa. Koma ngati akagone olemera chuma chimafa kumusiya ndi moyo. Ngati akagona banja lachikondi limatha kwasiyawa banja lilopanda chilichonse. Zabwino zokhazikitsa mtendere za ogona mulumu namba 13 zinkachoka. Ndipo mpaka lero ikapezeka hotela imene yayika 13 zochitika za mmenemo zimakhala zachisawawa. Tamverani, ikapezeka lumu namba 13 kaya mpaloji, mwapeza maloji aku Malawi amayika 1 2 3 13 muipeza. Chifukwa chinsisichi ndicho bisika sana chidziwe, angolemba angowerenga 13 mupeza. Malumu anyoni amisika mukayipeza lumu namba 13. Koma zotsatira za malumu amenewa muyambe kuwerenga. Malumu nthawi zina zake chaka china chache nduna ina inakafera ku South Africa ili ndi mzimayi wa Malawi muno wa mulilongwemo. Ngati mungakumbukire bwinobwino zakulu amenachi amene anatenga chibwenzi kuno kupita ku South Africa. Mukapeza kuti lumu imene anafera mu 12A imene ndi 13. Nkhani zake ndi zazitali kwambiri. Muyamba kuwerengera chiwerengero chimenecho hayana mwa mankhwala oti alonjezere mphamvu ndi zinatere inde anamwa zimenezo. Koma imfa yapezera pati. Mukapeza kuti ambiri amene mungawerengere pano ndingakupaseni ndandanda wa Malawi okona 29 amene anafa kufera ku malumu 29 kuchokera chaka cha 2011 kuzafika 2026 amakwana 29. Koma anthu onse 29 wa anafera mulumu namba 13 zawamba. Koma ngati ndi kuma hotela amafera mu 12A. So lumu iyi kudziko lapansi makamaka kumidima imachita control the spirit of death. Imachita control spirit ya umphawi. Imachita control spirit yolanda ku anthu. Imapanga disorganized, totally disorganized zinthu zabwino zimene anthu okagona mulumumu amakakumana nazo. Atapanga kafukufuku kuchokera mu 1888 anzeru anapeza kuti pakufunika pakhale kusintha kwakukulu kwambiri kumene kuchitike m'malumu amenewa. Pakhale kusintha kwakukulu kwambiri kotero kuti kuchokera nthawi imeneyi sikunapezekenso anthu amene anayilekerera lumuyi kuti izipanga exist mahotela.
mpaka lero ndikunena pano, mpaka lero ndikunena pano, mukapeza kuti malumu ambiri amene mumachokera Zipolowe makamaka kumayenja kumidima pali dzenje number 13, the Great Absa, chidzenje chachikulu kwambiri kumene kumachokera ma spirit of death, kuchoka kwa mwayi pakati pa anthu. Ziwanda zake zimachokera ku dzenje number 13. Ndiye atapanga kafukufuku anapeza kuti mulumu imeneyi mumatsekeredwa ziwanda zimene ngati mumange hotera ndi kuyikapo lumu number 13 nkuyika makey number 13, definitely you like or not imakhala kuti mwasunga ziwanda pamenepo. Olowa mmenemo ali ndi mavuto, kapena ozungulira pa hotera imene ingasunge lumu ndi makey number 13 ali ndi mavuto. Ku California, Argentina, California ku America, ku Argentina dera lina, Brazil dera lina, madera okwana pafupifupi 19 amene ndili nawo pa list adayika chakudya mu style mu sitting plan ya mahotela awo, adayikapo table number 13, ndipo okudya mu table number 13 amakadwala, amakamwalira mwazizizi, kapena zochitika za business zawo zimaonongeka. Ndipo munthu anali kusakasaka ndi kumasowa mtendere kuti zandigwera chifukwa chani, zachokera pa table number 13. Kodi mchani ndikufuna kunena, nambala zimene tili nazo ku dziko lapansi zimachitidwa ona ndi ma demons, ndipo zimachita kanthu, zimachita kena kake. Mukayang'ane kuti mukapita kumpira kumene anthu amavala majezi ama nambala 13 ikakusowani ikapezeka ndi apo ndi apo, koma mukayang'ana majezi amene anthu amavala, mukayang'ane namba 7 amene amavala nambala 7 malo ambiri m'mipiramo amakhala successful, amakhala madolo ma professional omenya koma zosanena kanthu, komanso okhalitsa mu mbiri ya mpira. Mungontenga Ronaldo, Cristiano Ronaldo, mupeza kuti muli china chake mmenemo chimene ndikufuna kunena. Ana a Mulungu, manambala muli chimene chilimo. Tsono ine mwina mwachidule kuyankha kwake pa nambala 13 imene inu mwayidabwa sipezeka sizapezeka nambala imeneyi, chifukwa anatulukira achainachi amahotelawa, ndipo mmene ankayika nambala 13 mahotela woyambirira sankalemba 13 ayi, koma ankayika logo. Nthengani imeneyi ndi yayitali kwambiri, ndikuyambayi ndi inaso. Ankayika logo, akayikayika manambala aja 12, 13 amayika logo, ndi logoyo ndikutumizira. Mukapeza kuti logo imeneyi ya namba 13 ili ndi clown ya ufumu, koma kudzanja lamanja kuli mkango, kudzanja lina lamanzere kuli nyalugwe. The same logo imene mukayipeze pa mbendera ya Malawi. Na utamverani, maiko madera a dziko lonse lapansi amene anatenga zifanizo za namba 13 amayenda m'mavuto, mu mphawi, totally disorganized, such as Malawi. Malawi anagwirisa ntchito logo 13 chifukwa chake ndi chifukwa chake ndi chifukwa chake. Musaka olamula abwino sazalamulira bwino, musaka anzeru ozalamulira Malawi sazalamulira bwino. Ichi ndi chifukwa chake ndinkanena kuti tasenderani kufupi makosana tipite pa chichiri kuti tikachose maziko a chinthu choyipa cha dziko la Malawi, chifukwa pamenepo ndi pamene pakusungidwa logo 13 imene logo 13
ndimene mumayiona ija mukamapita ku gate la mikango ngati Mangitsi mukapeza kuti kuli logo namba 13 iti logo yake mukakapeza mkango ukunyalugwe ndi chizindikiro chimene chimayimira 13. That is a spirit of death, the spirit of misery. Zinthu zoyipa zowawa mpovuta kwambiri kupambana, mpovuta kwambiri kupambana. Koma mwina mbale undilole kuti kumeneko ndibwerere ndingambe kuitana Nyalugwe kubwera ku nyumba kwanga mpaka tsiku limenero. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso osayiwala kupanga subscribe.